Sonsi pini lakha 16 Duarbagori constituency kaparlo Dolamara Bazar along kekim a-toilet ahem ini alon aphansi kekim ma mate toilet kedo aphansi kekimlo. Laso toilet ahem kekim ke pining pen ningkan kethom anbak dolo. Sitame nonpu arni anta toilet ahem ingpupe mate bangso toilet ahem photo kache-othai aphan ma puta mathadam meme. Pini Dolamara Bazar along han haihui kachojar atum anta penang an akesung doponlo. Lapen arlosomar atum ta toilet kedoji aphan ta penang an akesung dolo. Bazar along tax kerung ke ahopta vang ta tax nangrung sita pini arni anta laso toilet ahem along toilet dolonglelang. Lasi Dolamara Town Committee Chairman aphan ta choningri ponlo. Nelitum arlosomar aphan nangmathara laso toilet ahem kangpuji aphan si choningri padun ponlo. To tangte pherangke athengno kaningje alam le arju ponsinang. Dolamara pen Avinash Tokbi, Karbi Anglong TV9 News. Aphrangsi nanglitum pherangke bitung aphan nelitum aphrangsi kero pilo nanglitum apor ateng pen kevang apot. Pini nelitum nanglitum aphan nanghang nangkok alamthe abangke ilitum Dolamara ke town pu ilitum chipubomlo, ningkan hini kethom bak ta le-etlo. Sitame ilitum town pu sitame ilitum chipudet pen pini ilitum Karbi akhei, ilitum angjir atum, ilitum ini atum, chojor chelang atum ta dopik. Apotsi ilitum pini bagan nanglitum langtha, bagan abang panlaplo, pilaplo, non ingdai hehaklo. Ilitum barso kephing adim anta ilitum ahem nangpilok anta pini ilitum aphan ahopta hopta te ilitum tala marikri. Kopi pulo? Ilitum chojor chelang along abang alangtum tax ke-enbomlo. Pini kedamtang pen anon pini arni ta enbomlo. Laso tax ke-en de lahai apoisa konatlo ilitum kedo? Pini ilitum Dolamara town ilitum ward number 5 ta ne 6 ta ne dolo. Laso ma ilitum pini ilitum dak kopine alun hubidha ta ilitum doma lahai ta ave, lahai poisa konatlo ante. La pini ilitum barso kephing ahem ke ilitum to ajar puno hopta abang khuli thekte ta arnisi la honibar arni ke khuli pira, lengle tax ano 10 toka ano, 5 toka ano. Rak pi abang doji ke emergency ilitum. Seta ilitum chetherak meme pini ilitum ja barso kephing along jo, la ilitum ahem amatsi henolaplo. Ahem me ta la abang ingkir klinglo. Ilitum akenangsi kopilo committee doset anta tax ke hopta vang kalilo ke kecheng masi rungbomlo. Non town committee det ta tax ke rungbomlo, pini arni ta la barso phing ahem ta ilitum phing longlelang. Ahem kopi ma la ilitum ladak ke selfie set kali lake. Nangli photo nangchothai nang adim kali ladak ilitum. Chetherak meme ilitum. Dolamara kopilo itum town, town. Pini a-town kolo ilitum chetheklong. Ha thengno lekbuk lekbor pini arni town committee aphan gari kipi do, lahai chebonai ma ante alanglitum. Bonai ne. Ilitum kabonai alam balalo la barso phing ahem ke mo hopta pen jongsi khulile pote mo next hopta belek a-step denglang ilitum. Lasi pini party alam ilitum akesung alamsi nelitum kachipu. Anuttin ta ilitum chechini ingjir atum ta do arjutha ilitum angjir atum aphan. Ko-an kosto do. Theraklo lahai ahem ilitum hai pipe pote ilitum town pu kachipi ale dolang ma. Lasi nanglitum la media korte atum la ingjir atum arjutha. Nangpachethan sena neli lam lalo. Ahok alam lo, pu alanglitum songjir nimarli atum kaningje alam abang ahok lo. Lake alam ke kalang. Athema laso along abangke itum abangke Dolamara ke town pulo. Ta town pulo tangte ilitum kopi jongsi town kedenglo. Ek number. Dei. Nelitum chesaplo putangte neli ke komantu pen neli methang a-memory abangsi ne chesaplo, chemathalo. Alanglitum ok kechor ok apoisa kerung pen chenglok dak facility doma ave, nangtum nangchini. Ahem nangkim ladak atala marikling kadokave nangtum theklong kadokave. So-arlo atum pisa kakuri latrine bathroom ave. Ha, labang mote ilitum binso aling to, iho juno lam mali, do aling do meje. Ta lapu lo tangte, ani abang, ok ijor along, ijor along 300. Jon kep along te ko-an lo? 300. 300. Ani abang apoisa dolang. Ahopta abang dolang. Ako along tin sarpimar atum along poisa rong, laso poisa konatlo? Komane a-leader atum non political alam neli pudamde, sitame hedi alangtum poisa ahisap nangpaklang ra ladak nangpaklang thekthe. Lake neliphan nangpuite nangpunot, nangdebeting nangbeting neli Bapuram Teron si ningjelo. La-an avelo neli ahin pen ke.